Pab theem twb peb cov kwv tij os, yawm yij dab ob tug muaj no no. Ib zaug, ib zaug. Mas thaij ntej duab mas pab theem twb. Keej mas. Roob Ub los thov kev ua peb lawm. Tsis thov. Ua mas tau kuv yeej tsis coj ab tias ua hauv cawv kev phem, yeej xyov kev zoo kev zoo kuv tias ab lawv cov kab pom roob lawv paub tas hais kev phem ces peb tes txhuav kiag na. Cia, peb los txog no peb nres lawm. Pab theem twb os, tus hais tias yog nto daim txiag. Pab theem twb. Niam, cia siab koj hais koj kuv tsis thaum. Hais rau dig koj. Kuv thaum tsis tau nrog kuv tus tub no mas kuv tseem kam ntag, hais ntawd kuv tsis thaum. Niam ntxawm koj mus taw kav koj. Koj hais luag nraug ces kuv thaum niam ntxawm kuv raug ntag. Pab no pab theem twb vwm tag. Pais, pais lawm. Los mus, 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 kuv thaij nej kuv mus. Cia, lawv mus zoj lawm mus tau mas tsis ua cas na. Kiag, los mus, pais, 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 pais. Los, los. Yog los yog ntej. Pais, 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 pais. Cia, txiv ntsav, txiv ntsav los niam sov xwb, niam sov. Thiab nws niam sov, niam sov, niam sov. Ob tug Hmoob Hà Nội no los mus mab theem twb os haib hwm. Pais ua ntej kuv thaij nej tso, thaij nej dhau tso. Mab theem twb tias haib tias, twb os.